Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat patulod. Ti pagayam akayat nati agpailinged itinagan Anelia. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nakikalay sa kinidino nga uray saan kumet nga ay ayaten. Noan niya ti makagapo, isuman ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Nelia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Amom Nelia, nakaragrag sakak, gaputan nakikalay saka kanyak. Ay ayatin ka unay. Nga uray, saan ka nga ay ayatan? Patya ka masursuro naktumatla nga ayatin. Katong palag ti karikan ka. Pagadalan ka, uraan niya kurso ti kayat mo. No kasta nga rod, mapanak ton ag-enroll inton umay alawas. Apag iso, mangrugin ti enrollment. O sige, makamo ka na niya kurso ti kayat mo nga alain. Agiamanak dino, kat saan ka ngagdanag? Tasan to masayang ti gastusam amang paadal kanyak. Ikarik asay saya atek ti panagadal ko. Anak ko, kumusta ka mo't ijay balay ni Dino? Okay mat nanang? Awan ka di ti parikot mo. Awan nanang. Kinapudno na. Mapana kon ag-enroll inton umay alawas. Ay, nasaya at mo't nga rod no kasta, anak ko. Kad pasensya ka lakuman no sanda ka akabailan apagadalan iti kolehiyo. Amumbatan ti kinarigat ti panagbiag tayo. Iso pinilit da ka kanitatang mo makikalay sa kanidino. Gapo taam mo may, maikan na ka itinapintas sa masakbayan. Wen nanang, maawatak. Iso nga rod nga imanugutak makikalay sa kanidino. Nga oray saan ko nga'y ayatan. Gapo ta kayat ko ti makalpas iti kolehiyo. Oray adayo ti baet ti tawan mi kanidino. Saan akong anagdwa-dwa anak asawa kan ko na. Ang palagipan ka, anak ko. Uray ko nam asaan mo nga ay ayatan ni Dino. Rumbang laang nga aramidam lata ti responsibilidad mo kas asawa na. Iti kasta, marik na namat ti presensyam nga asawa na. Wen nanang, aramidek dayta. Nursing gayam ti inalam a kurso, Nelia? Wen Amanda, dayta ngamin ti kayat ko a kurso. Kayat ko ti agbalin a nurse. Wen, mayat dayta a kurso. Dayta kumamot ti alaag idi a kurso. Iso na lang, tasaan akabailan dagiti dadakkel ko. Nangina ngamin ti tuition iti dayta a kurso. Iso akin na maestra lang ang tinalak. Naimbagkan ka ta nakaturpos kan. Idinto ta siyak, mangrugi akpay laang. Sana bale, mabiit lang nga aglabas ti panawan. Ang mga no saan munto ang mapupuhutan kat agturpos kanton iti kolehiyo. Sa bagay matket di iso asay saya atak ti agadal. Tapno makaturposak. Kat matungpal to ti arapaap ko nga agbalin a nurse. Naka-enroll ka din, Nelia? Wendi no, nalpasan. Kat mabiitan amang rugi ti klase mi. Alang rod, agadal ka na imbag. Ibagam lang kanyak no niya nagiti masapol mo iti panagadal mo. Wendi no, kat ulitak manan ti agyaman iti panang paadal mo kanyak. Awan rumba nga pagyamanam. Gaputa dahi ti karikan ka idi armon ka pa lang. Amok kami na saan da kakabala na pagadalan na iti dadakkel mo. Wen nga rod di no, nakurapay kami ngamin. No saan ang makipasada ni tatang ko iti tricycle, awanan pangalaan mi iti pagbiag mi. Kat ni matnanang, no saan ang makilaba, mapanmat aglako-lako iti nagduduma a klase iti natnateng. Tapno matulungan na laang ni tatang para iti pagbiag mi. Nakapasyar ka mat dito'y balay, Nelia anak. Awan ka di serakyo itay di pagadalan? Awan tatang, iso ngay may kayo mat sinarungkaran ka ni nanang.
Wan gayam, ada papaitad ni Dino para kada kayo. Adto yo. Day, grocery samot dagita anak ko. Un nga agpaisaw, anak. Nagadun samat dagitoy. Wan nanang, tatang, para kada kayo amin dagita. Kan saan la aday ta? Ada pa'y papaitad na akwarta para kada kayo. Ay na, nagsaya at gayam ni Dinong anak. Amo na kami pa'y apurwakan at dadakkel mo. Awun nga agpaisaw, anak ko. Imbag man tamalagip na kami gayam ni Dino. Wan nanang, tatang, talaga anasaya at tao ni Dino. Kat nakunana pa'y, ano ada kano kasapulan nyo, saan kayo kano nga agbabain nga umasidagkan kwa na. Kumusta mo ti panagadal mo, Nelia? Okay la tamat, Amanda. Ay, makabanog. Ngam okay lang. Talaga akastoy ti kolehiyo. Wan mat ngamin. Tinapatag, inutam amatong palti arapaap mo ang makalpas iti kolehyo. Iso nga oray ko naman narigat, kabalam dayta. Gapo, tada arapaap mo iti biyag. Iso nga rod anak ikalay sa kakanidino, tapno matuloy mo ti agadal iti kolehyo, saan ka di? Pudno dayta, Amanda. Kat pagyamanak, gaputa na saya at latamot ni Dino kanyak. Nga oray amuna, asaan ko nga'y ayatan. Kan saan la dayta? Oray kadagiti dadakkel ko. Nasaya at mo't ni Dino kadakwada. Pasaray mangtad pa iti abasto dananang kantatang. Kan saan la dayta? Ikan na pa'y ida iti kwarta. Makitam ti kasta kinasayaat na. Ang madamag ko man, Nelia. Ti anya? Aging ga ka di ita? Kat saan mo pa'y anasursuro nga ayatan ni Dino? Saan pa'y, Amanda? Diyak mo no, masursurok tumatlaang nga ayatan. Kumusta ti panagadal mo, Nelia? Ada ka mat gaya man Dino. Ay, mabitla nga, ipapudot ko ti masida. Saan? Siya akong ti makamo. Ala, ituloy mo lang taday tararamidam. Di nakpagdanakan. Kabaalak na si kasun ti bagik. Ituloy mo kit din tararamidam. Sigurado ka? Wen. O sika, nangan ka din? Saan pa'y? Diyak mo't na pupuutan ti oras. Nagluto ak ita-itiin na puy kan sidaan. Ngam sanak pa'y anangan. Inlepas ko ngamin dayto aramidak a project medyo pagadalan. Kasta ka di? O alang arot, umika. Agiddan ta namangan. Madamdaman ton nga ituloy mo reta. Sana ron ba nga baybay am ti bagim? Aywanam salon at mo. Iti kasta, saan kang agsakit? Delia, anak, kumusta kan? Kastoy nanang, makumiko makiti panagadal ko. Kat, kumusta mo tilin na nyo nga agasawa? Nasaya at matlat na nanang. Saan na kami apagdanagan ka ni Dino? Ay madamag kumangayam, anak ko. Aging ka di ita. Kat saan mo pa'y laan na surusuro nga ayaten ni Dino? Idintaw ta na kasaysaya at kan ka. Saan pa'y nanang? Ngamuray no kasta, nasaya at latamot ti ipakpakitak kan kwa na. Dandan yung sumampat ni Dino. Iso adarasik ti agluto. Sigurado ang mabisinan day jay apaman ang makasangpat. Sana bali ta dandanin maluto day to eh. Nagbanglumot na talutlutom nila. Anya ka dito ta? Ada ka mat gaya man Dino. Diyak na puutan ti sasangpot mo ah. Makumiko makamin ngaglutluto. Nga ron. Anya ka dito lutlutom. Mabisinak pa ikit din na makalangab iti dayta. Ilutlutok tay pag-aayat mo asidaan. Tay ngay kare-kare. Isubot na gaya man nagbanglo. Tinasayat, tulungan kan. Iti kasta, dara sa malpas. Saanan? Agtugaw kalatan dita. Sana bali ta dandanimatan maluto. Iso nga agi na nakakit di. Taapaman ang malutok da ito'y, mangantan tumatan.
Apay nga takas to'y tiriknak. Apay Nelia, ada ka di sakit mo? Awan sakit ko. Nagsalon atak tupay. Anya nga ron ti kayat mo asawan? Kasla maininlawak matan ka ni Dino. Anya? Ay na, friend. Kasta talaga. Gaputagas tawa kayon ka ni Dino. Kan uray sa nga pulo kat may sa tibaet ti tawan niyo. Saan amadlaw? Gaputan na taermet ni Dino. Aklo na ka ididamo. Awan na pulos mariknak a panagayat kan kuana. Gaputa kayat ko laang ti makaadal. Iso anak ikanlay sa akin kuana. Ngamita, kaslain inot mo tan amat-mat nagdiriknak kan kuana. Nasaya at mat no Castanelia. Rumbang laang nga masursurom nga ayatan ni Dino. Gaputan nakikalay sa kakenkwana. Ken, saan anarigat nga ayatan ni Dino? Gaputan nasaya at atao. Ay, agyamanak. Nalpas matlaang ang aramida ka project mi. Makabanog ka talaga. Oh, nalpas mo ka din, Aramidam, Nelia? Uwan Dino, nalpasan. Mabit lang Mangidasara kon tapno makapangantamutan. Nakaidasara kon. Iso nga pag-iso, tanalpas mo Aramidam a project mo. Umay katamangan tapno makay na nakamutan. Anya? Si kanti nang idasar iti kananta? Uwin, ang awanan niya man na rita. Amok nga ado ti pakakumikumam a project iti pagadalan nyo. Iso nga la, umay kan, tamangan mabisinak mo tan. Alang aro din, mapantan iti kusina, tauray siyak, mabisinak matan. Dino, umadanin ti panagturpos ko. Wan nga Rodnelia. Kasla kaano lang di nang rugi kang agadal iti kolehyo. Ita, dandanin ti panagturpos mo. Agyamanak iti ado agastos mo iti panagadal ko, ha? Sa narumbang agyaman ka, ay ayatin ka, kat aramidag no niya ti pakaragsakam. Suportaran ka karang ti arapap mo iti biyag. Isagot ko kan kaday ti abaligik, Dino. Kat ulitak manan ti agyaman kan ka. Rambakan tayo to ti panagturpos mo. Iso nga ibagam to kadananang kentatang, ta umaydan to diti balay. Madanin ti panagturpos mo, anak. Wen nga agpaiso, anak ko. Kat itapay laang, ay kablaawan dakan. Agyamanak nanang, tatang. Ay, wan gayam. Bilin ni Dino nga umay kayon to kano iji balay. Rambakan tayo kano ti panagturpos ko. Ay katwen anak ko. Ay, asino nga ti mangimartsaken ka? Ni kadidinaw. Ay, unay kalakit din ay abak-baketan. Siyempre, ni Dino ati mangimartsakan kwa na. Gaputa isukat nga raw tinang paadal iti anak ta. Wan nanang, tatang. Ni Dino ti kadwak. Ngam, kunanamat, ano kaya tsukano ka ni tatang? Mabalin latamat ada kayo. Ay, umatindar kami laangan iti graduation mo, anak ko. Anggam din tulatan din ti kaduam nga umuli iti stage. Okay, nanang. Day tangarod ti ibagak ka ni Dino. Ay, kamaudyanan na, friend. Nakaturpos kamutlaangan iti kursum. Wan nga rod, friend. Kat utang ko amin ka ni Dino daytoy. Gaputa isukat nga rod tinang paadal kanya. Kat, anya ita ti planom, itata nakaturpos kan. Agi na naakpay laang. Into next year to laangan nga ag-review kan agegsamak para iti board. Kaya't kumat nga ikan iti panawan ti asawak. Nasayat day ta planom, friend. Nasayat mo't nga ikam iti panawan ti asawam. Tabarang maadaan kayon ton iti anak. Wan Amanda, kaya't ko nga ipaayan iti oras ti asawak. Kas panagyaman kumat iti kinasayaat na. Sigurado ka kadi, asaan ka pa yung board exam? Sayang matitawan. Saan amasayang dayta Dino? Sana bale. Agegsamak tumatlaang next year.
Okay nga ron. Sikat yung makaamo nila. Dino, inarakop nakmatan. Apay, di mo kadikayat nga rakupan ka. Aging ka kadita, saan nakpailangan na sursurong ayatan? Nagbidot ka, Dino. Bayat ti pa naglabas ti panawan. Ininot ana surusuro ka nga ayatan. Gaputan nakasaysaya at kakanyak. Uray kadagiti dadakkel ko. Agpaiso ka di tinangin ko, Nelia. Ay ayatan na kon? Wandino, ay ayatan ka. Kat iso day ti makagapo no sa anak pailaang nga agegsam ita. Gaputa kayat kapay nga ipaayan iti oras. Nakasaysaya at kaunay, Dino. Iso ana sursuro kamatlaangan nga ayatan. Anya ti kunam, Nelia. Aginaw kan. Adanton apo ko, me. Wananang, napanak nagpa-check up idi na minsan. Kaputa madmadi tiriknak. Kat agtalo abulan gaya man ti inawag. Ay na, kamaudyanan na. At damot langan apo ko, me. Kat patsag nga uray ti asawam kat maragsakan mat. Gaputan danton anak yaw. Wananang, talaga anak karagragsak ti asawak. Apaman anaamuan nang agdadagsanak. Ay, Iso nga roda kasta unay ti panangbilin na kanyak, asalwadak kano ti sikug ko. Mga anak kano kadagiti nasusustansya amakmakan. wen, anak ko. Kasta ti aramidem. Kan saan ka unay nga agbambannog Saan kang agpuypuyat? Wananang, didak pagdanagan. Nelia, bakit? Agbati ka pala dito balay, ha? Agawin ak man dagos. Inaklabilinan ti katalag ko iti negosyo. Wandino, dinak pakadanagan ditoy. Saan ka unay nga agbambannog, ha? Nangruna ka ni, dakkelan ti tiyan mo. Kayat ko, nasalunat ka kan ti agbalintong anak ta. Wen, di ka agdanag taan na dakti bagik. Iti kasta, nasalun at to ti ipasngay ko nga anak ta. Nelia, kayat ko, agpada kayo anasalon at itipas ngay muntong anak ta. Kaputa ayatin ka unay, kastamot ti agbalintong anak ta. Kasta akmat Dino, ipatpatag kamat unay. Kat agyamanak iti kinasayaat mo nga asawa. Ita, duan dagiti anak mi kinidino, Mr. Lonely, ket naragsak ti binukal mi a pamilya. Nasayat a tao ni Dino, dayta ti makagapo, no apay anasursurok matlaeng nga inayat. Agtrab-trabaho akmeten kas nurse dito ospital dito'y lugar mi. Ket ni met Dino, imat matunan nalatta ti negosyo na. Ket dagiti met anak mi, dananang ken tatang ko, ti mangay aywan kadakwada. Tuy pagayam mo, Nelia. Nelia pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, naghasat ka. Gaputan na addaan ka iti nasingpet, ken manang ipateg nga asawa. Ket sapay lakuma, tagtultuloy tinasaya at alin na ngenyo nga agasawa. Tapno agtultuloy met, ti kinaragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Nelia. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.